Norok phaidi, nok phaidi, nok phaidi. Chalo. Bubagra long live. Long live, long live. Sir Animesh Debbarma long live. Long live, long live. Taklai chwng bo mari o vote dinai. Ano somari o vote dinai. Taklai bo mari vote dinai. Ano somari o vote dinai. Ang khe nwng ayang o thangwi. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 16 number Booth Committee Office o bwchalaijak. Tabukno chini Booth Office phiyokmung panda paio. Bachaibari bazaro bo chini Chongmarini kok pirmung panda paikha. Tini o nok phiyoktani chini borom gwnang MDC Monto Babu tongo. Chini TWF ni Central Leader Madam Binamala soho oro kwbangma chini bwrwi bodolni warriors rok bo tongo. Tongo oro sub zonal ni chini borom gwnang chairman Mwchang Tapos Debbarma. Belai khatung khaja klai tabuk 8:45 se baji kho hai se. Tini 7ta ni simi no program chengjak kha. Ebong chini biswas tongo o elakani borok rok 90% borok Tipra Mothano taklai vote rwnai. Hambai. Long live, Bubagra long live, long live, long live, Tipra Motha long live, long live, long live, Tipra Motha long live, Bubagra long live. Hambai jotono. Ani bising hapkha chwng oro bike line. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 21 nombor polling booth Sipaiawar kamio bwchalaijak. Oro attiyo sojon, bondhu bandhob, bibhinno borok oro uposthit ebong chini Tipra Mothani warriors rok, bishesh bhabe chini MDC Ananto Babu, Madam Binamala, chini Rima Debbarma, Khokesh Debbarma, Trithit songrok oro somosto chini tangphang, Asif, Ashis, jara oro jaga rwkha borok. Eto kaham program wngkha phung aidrobono. Mobaino proman wngo taklai Maharaj ni pokkhe, Tipra Mothani pokkhe, anaros symbol ni pokkhe, pineapple symbol ni pokkhe borok vote rwnai ebong chwng puitu khlai mano 90% of vote elakao Tipra Mothano vote mannai, joijukto wngnai chwng kwplai wngnai ebong joto lukurokno chwng hambai ma yapharo mwswk kaham babe naithok babe bubagrano somorthon khaimani. Ano cherai phuru bamwi tubunai ani pi khoroksa oro phaikha. Ang bono sakha, "Nwng tei ano bam manliya, ang se nono ma bamnai tabuk." Omo belai kha tongthokmani kok. The participation is marvelous and we are definitely winning. 90% vote we will be getting in this polling booth. Thank you very much. Belai belai hambai.